Oke guys, di video kali ini kita akan upgrade ini laptop. Laptop apa ini? Gak tahu laptop apaan ya. Yang pastinya ini laptop. Mana dia? Nih. Asus M415 DAO. Ini yang rapan lagi. RAM 8GB ya guys ya. Ini dia. Enter Bang Ringo. Ini dia RAM-nya DDR4 8GB. Ini single channel. Jadi sesuai perjanjianku kepada kalian untuk mengupgrade-nya dengan RAM 8GB. 8GB. Ini ya. Dari video kali ini aku mau buat tutorial cara ngupgrade ini laptop ke nambah RAM 8GB jadi 16GB nanti totalnya. Pertama kita shutdown dulu biar nggak nyetrum ya guys ya. Oke, ini kita posisi wenakan dulu kameranya. Oke, udah posisi wenak ya guys ya. Posisi wenak anjay. Yang pertama itu kita buka, kan habis dimatikan ini, buka satu-satu guys ya. Ini pertama sini, jangan lupa kalian sediakan tempat penyimpanan mur atau skrupnya ini ya. Ini satu, ini dua, ini tiga, ini 4. BTW mur yang bagian depan ini atau skrupnya, yang ini pendek semua. Baru yang ini panjang 3 biji. Baru sebiji yang di sini ini panjang. Baru ini dan ke sini itu pendek murnya atau skrupnya ya guys ya. Nih, oke. 1, 2, 3, 4, 5 ini 5. Ini skrup panjang 6, 7, 8. Ini dia 8, 9, 10. Yang terakhir 10 di sini. Ini ya guys ya. 10. Keluarlah kamu 10. Anjay. Oke, udah 10 biji keluar. Kemudian kita nariknya dari sini ya guys ya. Ini sans aja, tenang aja. Jadi dia nariknya kayak gini. Tapi jangan dipaksa ya. Jangan dipaksa, nanti dia marah. Pelan-pelan guys. Nah, ini udah. Krek. Dan inilah dia dalamannya. Oke, jadi aku mau bahas sedikit dalamannya ini. Di sini ada SSD NVMe M.2 dari Kingston. Ini dia Kingston. Ini aku taruh thermal pad biar lumayan dingin. BTW thermal pad ini kalau nggak salah berapa ya? Entah 40 atau 30 cm kali 30 cm itu harganya sekitar 25 ribuan. Nah, di sini NVMe ini fan-nya. Ini fan-nya dari sini ya, dia nyedot angin dari sini. Keluar dari pipanya. Dihembuskanlah ke sini. Nah, di sini kan ada lubang-lubang. Nah, ini. Di sinilah dia dikeluarkan. Jadi melintasi sebelah sini dikeluarkan. Gitulah panasnya.
Dan di bagian sini ada apa? Kalau kalian mau pakai hard disk atau pakai SSD tambahan untuk penyimpanannya bisa ditaruh di sini. Ada itu kabelnya ya guys ya, di kardusnya, kardus pas beli laptop ini. Jadi ini RAM-nya guys. Udahnya masangnya tinggal gini doang. Gini. Nih. Didorong. Oke, lepas kiri dan tinggal gini aja. Anjay. Oke, jadi ini RAM-nya udah 16 GB. Yang satu onboard, yang satu lagi ini RAM-nya. Udah 16 GB RAM-nya. Lanjutlah kita tutup. Gak mungkin ya kan kita nyalakan. Bodinya belum ditutup. Oke guys, kita pasang kembali. Ini nampak semuanya kan? Yuk. Di sini panjang. Di sini panjang. Sini panjang. Yang ini panjang. Yang sebelah sini panjang dan oke, yang panjangnya habis, tinggal skrup yang biasa. Masukkan sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Pas semua ya guys ya. Maaf lah kalau nggak nampak. Sebelah sini. Dan terakhir ini di sini ya guys ya. Oke, tinggal kita ketatkan semuanya. Dari paling bawah dulu. Kita ketatkan ini guys ya. 1 2 3 4. Mana ini? 4 5 6 7 8 9 10. Oke, habis ya guys ya. Kita tekan kembali untuk merapatkan laptopnya. Bentar ya. Belum ketat. Oke, kita berikan laptopnya dan kita nyalakan guys. Oke, jadi ini laptopnya kita nyalakan. Jangan lupa ditekan dulu F2. Nah, sini F2 itu untuk masuk BIOS ya guys ya. Total memory anjay. Memory information total memory 16.000. Aduh. Kok buyar ya aku ya guys ya. 16.384 MB atau 16 GB. Di sini ada serialnya. Dan di sini ada advance, internal point device, event locket, Asus Smart Network, USB SATA, NVMe. Ini NVMe, ini cuman itu. SATA-nya USB dan
boot. Ini yang biasa. Gak ada di sini, nggak bisa kita settingnya guys ya, ukuran VRAM atau apa, virtual memory untuk apa, untuk displaynya. Cuman dari laptop ini sendiri otomatis dia mengalokasikan 2 GB VRAM-nya. Jadi Radeon Vega 3 Mobile itu VRAM-nya 2 GB, nggak bisa diubah guys. Walaupun udah masuk ke BIOS-nya. Biasanya kalau komputer yang ini kan dia di BIOS-nya bisa diubah gitu. Dari 32 MB sampai 2 GB VRAM-nya. Gitu. Oke, di sini kita udah masuk ke Windows-nya. Anjay, Windows. Dan ini dia. Kita buka GPU Z. CPU Z. CPU Z. RAM, anjay. Keren bro. Ini dia DDR4 16 GB. Channelnya 2x64 bit. 2x64 bit berarti dual channel. Dan kita ke Task Manager bro. Di Task Manager ada performance. Di performance kita lihat dia, widih, 16 GB. Kan 2 GB nya lagi dipakai sama apa VRAM-nya ya kan. Jadi nilai yang 16 GB itu jadi 14 GB karena dimakan oleh Radeon Vega 3 Mobile-nya. Dan inilah dia RAM-nya. Nanti kita tes gaming ya guys ya. Oke, terima kasih sudah menonton video kali ini. Jangan lupa di subscribe dan kita jumpa lagi di video tes game berikutnya. Bye bye. Bye bye bro.